Sadn sa maligt, na di ron pakapmbarakatn o Allah a giyangkoto a tamok iyan. Na sadn sa mapasang i kapamamgay, na giyoto i baraka so tamok iyan. Giyoto i aya maana niyan na kiyanggonaan iyan a giyangkoto a tamok iyan. Ka ino i tamok sa giyangkaya a doniya, na aya bo bagian ka on na sabsab inipamamgay ka. Opama ka da ka pamamgay ko kapapadalm ka sa giyangkaya a doniya, na sii ko piyanimo ka a tamok ka sa giyangkaya a doniya, na aya bo mapmbagian ka on na sab sa mambagian ka a pito lapis a dinis sa giyangkoto a masa a kapatay ngka. Sii sa giyangkoto a masa a kikoboran ka, na sab sa manggasto rka na giyoto bo i miptlo ngka sii sa giyangkoto a tamok ka. Na sadn sa miyamamgay, sadn sa misidka ko di niyan kapagintaw sa giyangkaya a doniya, sadn sa aya maana niyan na inonaan iyan so manga amal iyan sa giyangkaya a doniya ko da niyan pn kapatay. Na giyoto i taw a miyakaparoli ko tamok iyan a piromasaya niyan sii sa giyangkaya a doniya. Giyoto i sabap a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan sii ko hadithul qudsi a pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan mambo, "Ya ibna Adam, anfiq, unfiq alayk." Hay, tig iyan mambo, mbawataan o Adam, a tig mambo o Allah, hay moriyataw o Adam, na nggasto ka, tig iyan mambo, ka an ka kanggastoi. Aya maana na giyangkoto a kapnggasto tano, di tano kasidka, kapphmagay tano sa sadaka, na giyoto i pkhasabapan sa di rktano kapagpra o Allah. Giyoto i pkhasabapan sa kapmbgi rktano o Allah sa aya maana niyan na pagpra, nago kapmbotawan iyan rktano o Allah sii ko manga pagpra iyan. Nago pitharo iyan, "Yaminullahi mal'a, sakha."